Bonjour, bienvenue sur GRF Web TV, émission À cœur ouvert. Rama Ersapah au micro, comme chaque lundi, pou nou emision Fidèle au rendez-vous. Resaman, nou gagn kelke invite lor nou plato ki, dan enn sertin laz, mo presiz li bien, ki mo'nn ase sirpri, pozitivman, mo presiz li, ki kan zot ti pe koze, le de invite aze de 70 an plis, zot inn fer referans pandan zot konversasion a zot profeser. Zot inn rapel sur le plateau, ki zot, zot deza aktielman ena otour de 70 an ou plis, lepok ki zot ti o kolez, linportans de zot profeser, e zot inn dir sa avek telman boukou demosion, boukou de valoriz sa profeser la. Lerla nou al realize ke enn profeser, kelkeswa letan ki'nn ekoule, si sa profeser la inn mark nou ladolesans, nou lanfans, nou pa pou oubliye li, e ziska lafin de nou zour, nou pou koz sa profeser la avek boukou, kouma nou dir, avek enn leker spesial. Et justement, aujourd'hui, le titre de notre émission, Prof un jour, prof pour toujours, e nou ena kom invite enn ansien rekter e sindikalis, Misie Soundress Sawmynaden. Soundress, bonjour. Bonjour. Alors, bienvenue dans nos émissions À cœur ouvert. Merci. Et alors, aujourd'hui, à votre arrivée, le personnel de GRF inn fer ou vizit enn tipe les locaux. Alors, quelques mots là-dessus, s'il vous plaît. Ben, mo panse se enn travay tre formidab ki zot pe fer isi. E mo tenir dabor a felisit le GRF, e an partikilie profeser Armoogum Parsooramen, pou zot travay. E biensir, tout lekip, tout lekip, parski se enn travay dekip ki mo trouve zot fer, e zot tre anime, tre motive pou esey ed bann otreman kapab viv enn lavi normal. Abe, pou mwa, mo panse bizin rann sela boukou plis vizib. Lapopilasion bizin okouran ki pe fer isi. E mwa, mo dir, pourkwa pa, defwa organiz bann port ouvert, par exanp, hein, kot sirtou bann zenn kapav kone e pran konsians osi de bann dimoun ki vreman otreman kapab e ki kapav donn zot bann mwayin. Ben voilà, c'est pourquoi avec le temps, nou apel li bann personn an sitiasion de handikap. Ok? Voilà, an sitiasion de handikap. Parski vreman, kan nou dir otreman kapab, li petet ena bann konotasion ki... Non, petet mwa, mo dir sa, zot ena lezot kapasite. Voilà, voilà, c'est ça. Il faut le voir dans sous quel angle. Lezot kapasite. Zot ena boukou lezot talan ki fo exploite, hein, me ki malerezman, ena tandans... Boukou, nou zwenn kelke-zin diran ou vizit. Si, si, si. Ena mo trouve BSc degree holder, me ki vinn la, pe ed zot bann konfrer, c'est très bien. Exactement. Ben, Soundress Sawmynaden, mo profite pou dir ou ke le professeur Armoogum Parsooramen, qui se trouve en Inde actuellement, alors, li'nn dir mwa, pa oubliye dir Misie Sawmynaden enn bonzour spesial de sa part. Li regrete, hein, li pa la aujourd'hui avec nous sur le plateau, me enn bonzour spesial de sa part, parski li'nn kotway ou an tan ke sindikalis e rekter kan li, li ti minis. N'est-ce pas? Wi, pou mwa osi, enn gran bonzour a profeser Armoogum Parsooramen. Nou finn kotway nou, bon, mo ti ansegnan, mo ti sindika des enseignants, mo responsab sindika des recteurs, me nou finn toultan gard bonn relasion. Defwa, biensir, apre, ena bann ti zafer kot nou an dezakor. Wi. Me a la fin di kont, mo ena boukou respe pou profeser Armoogum Parsooramen, so fason de fer, so vizion, so tretman dezot, me li ena, e travay ki li pe fer aktielman, sa demontre deza kel zanr de personn profeser Armoogum Parsooramen ye. Ben, zisteman, piske nou pe koz, non, nou pe koz profeser Armoogum Parsooramen, nou pe koz lavizit ki ou'nn fer, e sirman ou finn trouv enn tipe enn kominike de pres ki le profeser Armoogum Parsooramen inn tire, swit o bidze. Alor, mo partaz sa avek nou bann internot an mem tan. Alors, dans le annexe du budget 2023-2024, et au chapitre de l'éducation, parmi tant d'autres, enn zafer ki mansione, the provision for grant in aid to SEN schools, setadir bann lekol spesialize, will be increased by 23% to 191 million rupees. A provision was made to increase the daily meal allowance for each SEN student by 60% to 120 rupees. Alor, Kan nou pe regard sa, konpare avek otan bann lezot zafer ki'nn fer, par exanp, 600 million is being provided for the construction, upgrading and maintenance of school infrastructure. So, nou res ladan. Me malerezman, nou pa trouv gran soz o nivo de bann lekol spesialize. Kone, se sa le gro problem avek bann politik gouvernmantal vizavi bann personn avek bann andikap. Nou ena tandans koumsi panse sa bann la, zot bizin enn second class education. Ki, okontrer, mwa, personelman, mo trouve, nou bizin fer enn diskriminasion pozitiv anver sa bann la. Si nou pe depans, alon dir, 100 000 roupi lor enn zanfan dan lekol normal, mainstream, me poukwa pa depans 200 000 pou sa bann la? On peut dire le double. Wi, me poukwa? Ok. Seki zot merite, seki zot bizin, pou zot kapav viv lavi nou. Zot pa parey kouma tou dimoun. Me sa, zot demann enn ti zafer anplis. Me sa anplis la, bizin donn zot. Napa dir nou donn zot mwins parski zot otreman kapav. Me mo panse bizin donn zot plis, avek boukou plis de fasilite, met a zot dispozision pou zot kapav osi viv parey kouma tou lezot. E mo finn toultan dir sa, si ou ena de dimoun, zot al get enn medsin, medsin la pa donn toulede mem medikaman. Sakenn ena enn problem, medikaman bizin adapte, ki suit, ki customize, ki suit pou sa dimoun la. Alor, akoz sa, la, nou bizin pa dir nou pe fer diskriminasion, me diskriminasion pozitiv, an leur donnant, met a zot dispozision boukou plis de fasilite ki pa neseserman bizin o nivo bann mainstream. Ben, zisteman, mo sezi labal o bon, an parlan de fasilite, ou ki a ete rekter, hein, taler nou vinn ou parkour an antie, ou ki a ete rekter, eski ou, dan bann kolez ki ou'nn travay, ou'nn deza trouv ki inn akeyir dan bann kolez Leta, inn akeyir bann personn an sitiasion de andikap? Si, pandan enn sertin tan, finn koumans met bann eskalie kot laranp, laranp, kot bann zanfan andikape kapav. Dayer, mo'nn travay o kolez Hassan Rafa, kot nou ti ena enn andikape, me pa ti ena laranp. Pa ti ena. Me, ba, pou ed sa zanfan la, li vinn dan bann vann spesialize la, wi, li lor fotey roulan. Me lematin, kan li arive, enn lekip zanfan pou lev li, ah bon? Pou amenn ek so fotey tou. Bann volonter. Volonter, amenn li lao. E mem mwa, sa lepok la, petet taler nou va revinn lor la, mo ti trouv bann zanfan ki feb, sirtou mwa enn ansegnan matematik, mo dir bann zanfan ki feb, bien feb dan matematik, be reste le vandredi apremidi, mo fer enn ti klas apar pou zot, ratrapaz. E parmi, sete, il y avait enn, sa garson ki mo pe dir, li apel Esou, mo krwar sa zot, ah wi, ah wi, zot, li, ah wi, larenn tou li. Wi, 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 wi. Ah, be sete mon elev, be sa, bon, mo panse li pe tann mwa, me sa garson la, be, zot tou ti ed li, mem ariv 4 er la, letan nou fini nou klas, bann la ed li, pous li, amenn li ziska so, e mo panse zordi li enn dimoun ki, ah wi, li tre pros avek nou, wi, wi, bien epanwi, efektivman, de tou tan, wi. Vwala, vedir, ena posibilite, me kouma mo dir, pa ti ena laranp. Me eski apre, zordi inn gagn laranp laba? Mo pa kapav dir sa la, me kelke zekol inn mete selman, me pa sifizan. Wi, enn laranp, li pa sifizan. Wi, ti bizin met tou, ankor lezot fasilite. Me o nivo sa bann kategori de zan la, ena bann lekol spesialize ki, vremem, nou pa kapav met tout le fasilite pou tout le diferan tip dandikap dan enn sel lekol, dan tou lekol a Lil Moris. Me ena bann plas spesialize, me mo panse, nou pe koze grant ki gouvernman pe done. Me ti bizin ogmant li, donn zot boukou plis pou zot kapav fer fas a bann bezwin sa bann personn la. Ben, zisteman, mo rezwenn ou pou lir, pou partaz avek nou bann internot, enn kominike de pres ki le profeser Armoogum Parsuramen inn tire le mardi 5 zin, swivan le bidze, mo lir li pou bann internot kapav konpran li. Concernant l'augmentation de la subvention d'aide aux écoles SEN, qui atteindra 191 millions de roupies, kouma mo ti dir pli to, cela reste nettement insuffisant. Le gouvernement aurait dû prendre en compte la vétusté de nombreux bâtiments et prévoir un budget pour investir dans des infrastructures adéquates ou mettre à la disposition des écoles SEN des salles de classe inutilisées. De plus, l'éducation devrait être entièrement gratuite pour les enfants en situation de handicap, ce qui n'est malheureusement pas le cas. Malgré l'annonce de la gratuité des écoles primaires, la cinquantaine d'écoles SEN gérées par des ONG restent payantes. Les enfants en situation de handicap et souvent modestes doivent payer des frais de scolarité. Pourquoi ? Vwala. Sa se enn gran kestion ki malerezman pa finn aborde. Ah wi, me li vreman tris ki le minis Li tris e li sokan an mem tan, hein. Wi, wi, pa'nn pran an konsiderasion. Mo sipoze finn bizin ena reprezantasion an faver sa bann personn la, an faver bann lekol SEN. Me li tris ki, kouma dir, sokan ki le minis de Finans pa'nn pran sa an konsiderasion. Non, me sirtou kan nou pe regard le bidze di minister de Ledikasion, li enorm, li enn gro bidze. Definitivman. E taler petet nou pou gagn lokazion koz lor extended program. Si. Donk, nou demar bien. Wi, se bon. Si ou'nn res ladan, le konsep de lemision A Cœur Ouvert, se nou donn loportinite a bann internot, e mo panse ena boukou bann ex-elev ki pe regard ou, konn enn tipe ou parkour, parski azordi nou pe koz ex-rekter, nou pe koz sindikalis, me mo pa krwar sa inn ariv di zour o landime. Non, enn long seminman. Wi, wi. Eski ou ti kapav rezim pou nou enn tipe ou parkour, kapav koumans depi lanfans ou vini, sa ti pou fer nou enormeman de plezir. E nou bien kontan vey zafer dimoun, si ena bann zafer ki zame ou'nn dir ayer, profite rakont nou. Bon, mersi. Bon, alor, dabor, mo bizin dir, mo sorti dan enn fami tre, anfin, o debi ase pov, par laswit, peti a peti, vinn inpe modes. Me koumsi, kot nou ti pe reste lontan, li pa ti telman fasil pou ou aprann. A lepok, nou ti pe aprann dan, ti ena lalanp petrol. Pa ti ena elektrisite, tousa. Bon, ena bann lezot vwazin ti ena, me Non, kot ou pa ti ena. Pa ti ena, parski nou ti inpe dan, pa ti ena otan mwayin pou pey elektrisite e tou. Me neanmwin, mo finn fer zefor, sirtou avek le sipor de me paran. E la, mo bizin dir, e toultan mo osi konsey bann zanfan, mwa, mo mama, toultan ti pe lev mwa 4 er dimatin. Mo papa ti pe al travay, 4 er dimatin, li ti pe travay dizour, travay le matin pou manze le swar. Wi, vwala, se inpe koumsa. Dayer, bizin atann li tanto pou vini, la, li pran enn tipe dite, laparey dite, inpe dipin, diber, lerla ki pou pran inpe dite pir, koumsa sete a lepok. Bon, me par laswit, peti a peti, travay la inn inpe ameliore, mo papa inn resi, koumsi, vinn enn tipe, inpe mie, hein, nou ti inpe mie, me pa vedir Wi, enn tipe lezerman pli eze. Lezerman pli eze. Alor, mo ti al enn lekol, Beau Séjour a Belle Rose, e nou'nn aprann, me seki mo kapav dir a lepok la, kouma fek dir taler la, bann-la ankor rapel zot bann profeser, mo osi mo bien rapel sa bann profeser sa lepok la. Se enn lot mantalite vreman, vreman diferan. Profeser pou vinn get ou lakaz, vinn get ou paran, dir ki pe arive. Me kouma mwa, mo ti enn zanfan, mo ti kontan aprann. Alor, bann profeser ti vinn get mwa pou ankouraz mwa ankor. Vinn lakaz, hein? Wi, vinn lakaz. Le zour de lexamen, mo rapel, siziem la, mo bann profeser vinn lakaz, vinn get mwa avan mwa konpoze. Eh, fer atansion, to kone, kan gagn sa kalite la, bizin fer sa. Non, pa gagn traka, misie. E mo ti bien bon dan matematik, sa. Depi sa lepok la? Sa, wi, alor, kan 4 er dimatin, mo ti pe leve la, mo ti fer boukou de aritmetik sa lepok la, hein, bien alavans. Ok. Mo fer alavans, mo ale, ziska profeser, kan mo ti dan siziem la, li dir mwa, be, to kone, mo koriz zis to kaye, lerla, koriz kaye to bann lezot. Oh, ou koriz kaye ou bann kamarad? Koriz kaye. Alor, ler mo koriz kaye, ena bann zanfan, mo pa konpran zot lekritir. Sa ki mo pa konpran la, mo al get profeser la, mo dir, be sa, mo pa kapav tro konpran, li, li korize. Ok. Alor, ti koumsa. Me, apre siziem, lerla ti ena la petite bourse, sa lepok la. Abe, la petite bourse, mo bizin sanz lekol. Ok. Lerla mo sanz lekol, mo al Saint-Enfant Jésus. Kan mo rant Saint-Enfant Jésus, le sistem bien diferan. Mo ti enn lekol gouvernman, mintnan enn lekol RCA. Sistem la diferan net. Alor, kan mo rantre, bien akeyir mwa, met mwa asiz deryer net. Ok. Lerla, premie, anfin, mo espere li ok, la, mo rakonte, mwa. Non, non, rakonte. Lerla, premie zafer, profeser la, li met, sipa 20 nimero matematik, aritmetik. Ale fer. Mo fer, fer. Alor, kan fini, bizin al donn li korize. Me mo trouv enn garson al donn li korize. Korek. Garson la ti pe asiz premie kot limem. Me mwa, se mo sot par deryer, mo fini. Mo vinn donn li. Kan mo donn li, li korize, tou bon. Li dir mwa, "Profeser, asiz lao." Segon. Ok. Savedir ki so sistem ti pe travay, li. Wi. Alor, kouma ou fini, ou sirtou 10 met lafin, lor aritmetik la, li. Kan ou fini premie, ou vinn premie, si ou fini segon, ou segon, trwaziem. Ah, ok, ok. Donk, so klasman ti an fonksion de ou performans. Performans. Alor, lerla, mwa ek sa lot la, toultan nou interchange, sa la fini avan lot la fini. Bon, lerla ti enn tipe so, kouma dir, nou kasiet, kasiet, nou pa konn montre ki nou pe fer, nou. Wi, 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 bien sir. La, se bon, bon. Sete enn konpetision sinn, e nou ti res bon kamarad, sete tre bien. Lerla, par laswit, mo gagn labours, mo al Kolez Rwayal. Ok. Ah, sete enn gran... Kel Kolez Rwayal? Curepipe. Ok. Kifer mo pe demann sa, parski, ou kone, Kolez Rwayal, sakenn ena so klan, zot. Bann Port Louis ki pe gete, ti pou kontan, bann Curepipe ki pe gete, pe extra kontan, zot tann dir, son ena avek nou. Al Kolez Rwayal, la, sete toutafe otre soz. Sete pa fasil la osi, mo rapel, met soulie tanga. Sa lepok la, pa ti ena bel, bel mwayin. Zordi, zanfan mem met, pa ki bel, bel mark, Nike, lot, lot. Me ti met so soulie tanga, enn ti iniform. Mo fer enn bout tan pou dir ou ki mark ou portab ti ete. Me pa ti ena, pa ti ena sa la. Pa zis sa. La li bon mo dir osi, ki si mo'nn reisi, si mo pa ti resi gagn sa labours la, wi, zis avan, hein, avan pou gagn labours la, ou ti bizin, ou pa sir pou gagne, hein. E si ou pa sir, ou bizin rod enn kolez prive. Me lerla, ou bizin konpoz enn lexame. Mo ti al konpoz enn lexame Kolez St Andrews, ok, pou admision dan Form 1. Abe, ler mo'nn pas, gagn, la pou gagn, pou de ou sort parmi bann meyer la. Ler mo'nn gagne, lerla ou bizin pey 3 mwa lavans. Wi. Zis pou dir ou ki mo papa pa ti ena mwayin pey sa mwayin la. Mo dir, pa gagn traka, twa, mo pou gagn sa labours la, mwa. E lerla, le 24 desam, ti pe anons sa lor radio, tou bann zanfan ki gagn labours pou al, sa Kolez Rwayal, tifi pou al Queen Elizabeth. QEC, right. E mo'nn tann mo non. Mo papa pa'nn tande li. Ki fer sa? Pa kone, pa pa'nn tande sa lerla. E mwa, mo'nn tande. Abe, pou mwa, ti enn sok, pou dir ou enn zafer, sa zour la, sete 24 desam. Pa ti ena enn petar pou sone. Pou selebre sa, sitan nou sitiasion pa ti permet. Bon, anyway, pou mwa, sete enn gran viktwar, mo'nn reisi. Lerla, mo'nn al Kolez Rwayal Curepipe. Me Kolez Rwayal Curepipe, laba, enn lot mond, bien diferan, kot ou zwenn bann zanfan inpe partou sa kou la. Tou kalite. Pa ti ena rezionalizasion, zot sorti antie lil, zot pe vini la. Wi, vinn la, la. Ena mo gagn kamarad dan lesid, lenor, anfin, lenor, ti pa vremem Port Louis, me laplipar par lot kote. Alor la osi, sete vreman difisil, me seki ti pe arive, nou ti pe gagn, parski tann boursie, gagn 25 roupi par mwa. Ah bon? Gouvernman ti pe donn nou, li vinn par sek. Sa sek la, li pa vinn toulemwa. Li vinn parfwa 4 fwa, 4 mwa enn kou, pou gagn 100 roupi. Me sa 100 roupi la, mo fami ti pe pran par se komision. Ah, dakor. Setadir, ou, antan ki boursie, ou ti pe sibvenir. Enn fason. Wi. Si ti ena pou pey transpor, pa ti pou kapav ale. Alor, mo remersie le gouvernman dalor. Abe, a se moman la, ti donn nou enn kart, enn pas. Ek sa pas la, ou gagn drwa pran ou bis. Se pa kouma rant dan bis. Mo rapel enn bis, ankor bis letaz, J415. Oh, sa nimero bis la. Alor, rant dan bis J415. Alor, rant dan J400, ou bizin mete la, ou rantre gramatin, J415, lerla, kontroler gete, korek. Ale, tanto, ou reservi ou pas koumsa. Ti pe gagn 10 sou sa lepok la pou al lekol. Ok. 10 sou. Me 10 sou la, pa gagn gran zafer. Bon, zis pou dir sa, lepok la, ti kapav manz enn dipin ek dipin frir. Koumsa, hein. Se tan, lavi pa ti fasil. Me par kont, a lekol, Kolez Rwayal Curepipe, ti ena osi boukou zanfan ena mwayin. Abe, erezman, sa matematik la sov mwa partou. Wi. Alor, mo ti ena enn koleg asiz akote mwa. Mo pa pou mansionn so non, pa pou bon. Ale, ale. Me li ti ena mwayin. Me matematik la, mo ti sofer, e pa tro bon ladan. Wi. Mo ed li. Alor, kan mo ed, toultan lerla, li osi, li ed mwa. Alor, si mo bizin kiksoz pou manze, li donn mwa. Ah, ok. Mo tonbe, mo mont kase, li amenn mwa kot al fer ranze. Alor, mo pa ti gagn bann tro problem la. An esanz de ou konpetans an matematik. Vwala, li ed mwa, me sa mo remersie li. Petet li kapav, si li pe ekoute, li pou kone kisannla mo pe dir. Me vwala, peti a peti, nou vinn koumsa. Aster, sitiasion pa ti bon mem, mo'nn ariv dan Form 5. Bon, aster, li bon mo dir matematik la ankor enn lot zistwar. Kan mo konpoz mock exams an Zwiye, mo gagn 28 lor 100. Bon, li bon nou explik bann dimoun mock exam se kwa la, hein, an de mo. Setadir ki avan ou al konpoz ou lexame SC, ou fer enn mock exam an lafin deziem trimes. An intern dan lekol la. Wi, an intern. Mo gagn zis 28 pwin dan matematik la, hein, lor 100. Ah bon? Selman? Si, si. Alor, lerla, mo koumans, bon, sa matematik ki ti pe fer la, nou ti premie batch fer New Maths. Li pa parey kouma aritmetik ti pe fer, sete New Maths. Setadir 68, kan mo rant Kolez Rwayal, fer New Maths. Me New Maths la, ti ena enn liv sort Langleter apel SMP. So Angle mem pa konpran. Ti boukou difisil. Me bon, tan bien ke mal, ti pe fer. SMP la, sa ti ena diferan kouler, sa. Wi, wi. Ok, ena maron, ena ver, mov, ok, ok, ok. Abe lerla, letan mo'nn gagn sa rezilta, mo dir, non, pa posib. Otan bon mo ti bon dan matematik, li pa posib mo gagn sa. Kone ki mo fer lerla? Mo pran tou sa bann liv SMP la, depi so book 1 ziska so book 5. Mo travay zot par mo tousel. Pa ti kapav pey leson, nanye. Tandis mo bann lezot kamarad ti pe pran leson, tou sa, mwa pa ti kapav. Par mo tousel, mo travay sa bann zafer la. Lerla mo al realize, kifer zanfan pa konpran kan explike. Lerla mo al trouve, bizin trouv bann metod boukou pli sinp pou explik bann zafer la, li telman fasil lerla. E kan mo al konpoze papie, mo krwar ti 3 er tan, 1 er edmi mo'nn fini. Mo parmi le premie ki gagn distinksion an matematik, New Maths. Alor sa, mock exam ti gagn 28. Wi. Lor 100. Wi, rezilta vini, mo gagn 1. Me selman, pa tro tar pou felisit ou la, hein? Wi, selman lerla, mo dir non, aster mo pou koumans ede. Lerla mo koumans pran mo ti frer, ki ti dan Form 3 lerla. Bann kamarad dan lezanviron, mo koumans montre zot matematik. E ler zot rezilta vini, mama, tou pe gagn 1, 2, 1, 2, 3. Lerla mo al trouve ki sa, vremem, sa mo metie sa, lansegnman. Kouma mo fini mo HSC, mo pa atann rezilta nanye. Me la, mo papa, be, mo pou al rod enn travay ansegnan. Mo al Kolez Eden, mo al fer enn interview. Lerla dir mwa, be, piske mo parmi bann premie ki gagn 1 dan matematik, New Maths, Misie Balgobin ti rekter, manager lekol. Wi. Dir, "Yes, come on Monday." Ok. Donk, ou premie travay, se prof? Se prof. Ok. Alor, lefe ki, li bon, an pasan, mo dir, kan mo ti fini fer mo Form 5, mo'nn gagn grad 1, sa lepok, lekol grad 1, sa la, me mo papa dir, "Be to kone, aster to bizin al travay." Aret lekol. Wi. Me akoz sitiasion familial. Lerla ti ena enn pos, enn pos saniter dan bazar la, wi, dan Vacoas-Phoenix. Sanitary inspector, wi, vwala, vwala. Ok. Me, li dir mwa, "Be nou al apply." Li amenn mwa minisipalite pou apply. Sa dimoun ki pe pran form la. Li dir, "Misie, ou a trouv enn erer ou pe fer. Misie la Kolez Rwayal, ou pe fer li vinn saniter. Les li kontign so lekol." La, mo papa ti al realize, be bon, setadir sa ler la, enn inkoni ki'nn sanz ou destin. Vwala. Lerla mo'nn kontign fer mo HSC. Kouma mo'nn fini fer mo HSC, mo'nn al travay profeser. Me profeser pa ti tro enn gro problem pou mwa, parski mo ti deza fini ena enn lexperyans, kan mo ti dan Form 5, Form 6, mo ti pe donn leson bann zanfan. E la mo'nn rant lekol, travay ti fasil. Zelev inn koumans kontan mwa, be, parski mo fason explike, li diferan de zot. E sa, lepok la, pa ti ena boukou profeser ki'nn aprann New Maths, sete bann ansegnan Old Maths, ki bizin konverti, vwala. Savedir, mwa, mo'nn pionie dan bann ki'nn konn fer New Maths la mem. Alor sa, sete inpe kouma mo al debite kom profeser. Lerla, mo ti toultan anvi fer enn degre dan matematik. Wi. Be, pa ti ena fasilite. Mo pe travay anmemtan, biensir, mo pe vinn an ed a lafami. E sa, lepok la, lapey, mo krwar ti 190 roupi, pa bel zafer. 190 roupi par mwa? Par mwa. Ok. Pa ti gran zafer, me ti kapav fer boukou kiksoz ar 190 roupi la. Alor, lakaz, tousa, ti pe vinn korek, lerla pe ameliore. Lerla, pou fer degre, ti ena London University, ti pe fer degre. Par korespondans. E zis sa lane la, zot al aret fer sa. Pa kone kifer. Dousman, dousman, MIE donn pou fer Teachers Diploma. Lans scholarship pou al fer Teachers Diploma. Mo apply, mo gagne. Mo resi sa al fer Teachers Diploma. Lerla gagn labours, gagn 500 roupi par mwa ankor. Be, mo'nn resi fer sa, plis mo'nn travay mo profeser. Me sitiasion inn ameliore. Me tris dedan, se ke an 81, setadir kelke zane apre, non, antretan, mo gagn travay Collège d'État. Lerla, mo premie posting, sete Abdul Razak Mohamed. Sa, dan gouvernman. E arive 81, setadir kelke zane apre, seki bien tris, se ke me paran al fer enn aksidan. Mo papa, mo mama ek enn ser desede dan aksidan la. Alor, sa inn sanboul tou, koumsi, mo lavi de tou le zour. Me antretan, li bon mo dir ki, kan mo'nn rantre an 78 o nivo Collège d'État, la, nou tou ti zenn. Alor, tou sa bann zenn la, plis ti ena bann ansien profeser osi. Bann zenn la dir, be, bizin devir sa sindika ki existe la, ranplezant profeser la, tou bann vie laba, bizin met zot deor. Non, parski sa lepok la, si ti koz dinozor. Alor, met deor, nou pran tou bann zenn. Fer enn lekip. Mwa osi, mo ti form parti dan lekip la. Lerla mo realize, mo dir, be sa, li pa korek. Si nou pe koz linion, linion ve dir tou dimoun ansam. Me pou tou dimoun vinn ansam, ou pa kapav dir ou met enn parti deor ladan. Lerla mo dir, non, mo fer enn kanpagn, mo dir, get sa, li pa korek. Ek bann profeser mem, mo dir, li pa korek. Anou, o debi, fer enn zanr mix, lezansien e le nouvo. Koabitasion ant lezansien e le nouvo. Pou nou, omwin, nou kone ki ti pe pase avan, pou ena enn kontinite e anmemtan amenn bann nouvote. E sa pas o vot, zot tou donn mwa gagn de koz, zot dir, "Wi, mo krwar to ena rezon, nou al dan sa direksion la." Setadir la ou debi karyer de sindikalis koumanse la? Koumanse an 78. Ok. E lerla, samem lerla 81, la mo... Sete kel sindika, hein? Sete, a set epok la, ti apel sa Junior Secondary School, sa ti enn JSS, Junior Secondary School Teachers Union. E lerla, parmi sa bann laranzman nou fer la, be, bann la dir mwa, be, pran prezidans tomem. O koumansman mem? O koumansman mem. E la, mo pa konn sindika ditou la. La, sete pou al aprann ar bann la ki zot ti fer, ki nou bizin fer, et cetera. Me petet, taler nou a kontigne koz lor sindika la, oubien mo kontigne, kontigne. Si mo kontigne aster. Lerla, ler mo vinn sindika, me kouma mo dir ou la, an 81, la, mo perdi mo bann paran, mo finn bizin diminie mo aktivite sindikal, lerla, enn lot ti pran larelev. E 2 zan ou 3 zan apre, mo revinn alasarz, bann la inn redonn mwa laprezidans. E ziska mo vinn depite rekter, mo res prezidan sindika sa Junior Secondary ki par laswit ti apel li Government Secondary School Teachers Union. E alor, sa sindika la, sitan mo prezidan ladan, zot apel sa sindika Swaminathan. Oh, sindika Swaminathan, so label. Wi, sindika Swaminathan, alor sa. Me, alor, aster li bon mo rakont enn zafer. Sa lepok la, nou ti fer teacher diploma. Pa ti ankor fer degre. E, bon, taler mo va koze kouma mo fer degre. Ler nou fer teacher diploma, nou vini, ti ena bann, sa lepok la, ti ena bann lezot ansegnan ki ti ena degre. Ok. Alor, lerla zot fer enn soz opre minister, enn case. Nou pa ti ankor rantre la, hein, avan nou rantre mem. Dir, be non, bizin apel nou grade A, bann ki ena degre la, bann diploma la, apel zot grade B. Deza ena enn klivaz la. Wi. Alor, pou mwa, sa pa pas dan lagorz ditou, mo pa aksepte sa. Me, nou gagn travay la, hein, nou aksepte grade B. Alor, mo premie... Sorry, kan ou dir grade A, grade B, saler diferan la. Wi, saler diferan. Ok. Wi. Lerla, sa sete mo bann premie zafer nou bizin fer, se kas sa de zistwar la. Alor, mo ti gagn lokazion lerla al depoze kot Chesworth. Mo pa kone si ou konn Chesworth. Le rapor Chesworth. Le rapor Chesworth. Ok, wi. Alor, sete an 87, mo al depoze kot Chesworth. Donald Chesworth? Donald Chesworth. Voilà, sa ve retourn dan mo... Alor, memwar la, wi. Lerla, mwa, mo al depoz an faver sa bann teacher diploma la. E sa mo bien rapel la, kan mo fini depoze, Chesworth dir mwa, "You have prepared your lesson well today." Mo dir, "Not only today, sir. We always prepare our lesson before going to class." Li bien apresie sa manier mo explike kifer bizin ena diferans ant sa de la. Lerla... Kifer bizin ena? Hein? Wi. Ki diferans ant le de? Mo explike. Kifer, why should there be? Wi. Nou fer mem travay, nou dan mem lekol, what is the... Non, sa ve dir enn fason de dir kifer bizin pena diferans ant le de. Wi, voilà, fode pa ena. Wi. Right. Me, alor, mwa, mo demann, sete fer toulede vinn enn sel grad. Tiasoa pa'nn fer sa, me li'nn donn tou sa bann teacher diploma set increment. Lerla ki sindika somer la vinn for, bannla dir non, be sa, wi, sa kalite travay la ki nou bizin kot. Set increment enn kou. Wi, set increment, tandi bann ki sipoze grade A la, pa'nn gagn zot. Ok. A bann grade B la ki gagn set increment, inn koste ar zot lape, finn koumans gagn travel grant, finn koumans gagn loan pou aste loto, tou sa. Lalit pa aret la. Mo kontigne. Lalit kontigne. Kontigne. Next PRB vini, mo kapav vinn alasarz. E lerla, PRB, so rapor, so next, li sanze, li dir, aster dorenavan pou ena enn sel grad. Ok. Grade A, grade B pou vinn enn sel. Si ou ena degre, ou koumans enn pwin. Si ou ena diplom, ou koumans enn tipe mwins, me ou ale mem. Apre, li met enn QB, ou bizin ena degre pou kontigne. Antretan, lerla, mwa, mo'nn ankouraz tou mo bann kamarad ki ena diplom, al fer degre. E antretan, lerla, ti ena University of South Africa, UNISA, ki ti pe ofer degre par korespondans. Se te pa enn degre fasil, ou ti ena 30 papie pou fer. 30? 30 papie. E par korespondans, e sa 30 papie la, ou ti kapav fer sink, sis, konbien ou kapav par an. Me mo'nn koumanse par fer kat. Me kan mo'nn konpoz sa, mo'nn fer telman bien, zot donn mwa enn labours. Dan pe fer degre, dan pe konpoze. Savedir, lerla, mo pa peye next four. Ok. Me la, mo azoute ankor de, trwa, mo fer set. Revini, mo re top, redonn mwa labours. Mo'nn preske pa peye lerla. Mo'nn fer sa degre la. E konbien ti koute alepok sa, enn zafer koumsa? Pa ser, pa ser, hein. Sa premie kat la, mo krwar ti kout mwa 5000 roupi par la. Ah, ok. Right. Enn de fwa, ler mo'nn bizin pey anplis, anplis ki mo pe fer la, sinon, mo gagn labours. E la, pou dir, bon, mo pa pe blow my own trumpets, me selman, lerla mo vinn gold medalist. Setadir, mo'nn top pou sa liniversite la. Sa fakilte la, li pa enn fakilte lokal, hein, li internasional. Internasional, yeah. Internasional, mo top the list dan Faculty of Science. Mo vinn top, savedir, gold medalist. Gold medalist. Alor, tou sa, zis pou demontre, se enn challenge. Se sa ki mo dir bann zenn zordi, challenge yourself. What was the challenge? Se ki sa bann ki ti panse zot ena degre, lot la diplom la, li mwin bon ki mwa. Mwin bon, me mo'nn demontre ki mo kapav vinn osi ou mem pli bon ki zot. E lansegnman sirtou, mo kapav dir, ce n'est pas quelque chose kot ou pran diplom, MIE, tou sa, ok. Me li ine sa, it is in you. E sa lansegnman ki ou pou done la, se inpe ou lexperyans de lavi. La, mo anvi dir enn tipe ankor lor lexperyans de lavi. Allez-y. E kan mo pe reflesi enn tipe, lepok mo papa ti mizer, tou sa la, selman, mo pe ezite pou rakont sa, me mo prefer rakont li. Ale. Ale. L'émission s'appelle À cœur ouvert. Voilà. Be lerla, enn fwa, mo ti dan lekol primer la, hein, pe met lake, tou sa, met lake, bwar delo. Pa ti ena boukou robine. Ouais. Ou ena robine dan twalet la, me alexteryer pou bwar, ti ena enn ou de. Alor, met lake. Mwa, mo'nn vini, mo'nn pous pou zot tou, mo rant divan pou bwar. Mo gagn klak lor mo latet. Mo vire, kwa kisannla? Mo papa. Ah bon? Dan lekol? Pa kone ki ler li ti la, li pe gete ki mo pe fer. Kan li'nn trouv mwa fer sa, li donn mwa enn klak, li retourn mwa dan lake. Refer ou remet lake? Remet lake. Me sa se, pourtan, se te pa bann personn ki inn al edike, finn ena boukou lekol, boukou ti fer segonn, ti pa ki sa lepok la. Alor la, to sa fer ou sanze, fer ou konpran, be, li pa normal, ou ena pou met lake, ou sot. Right. Sa zafer lake la, ler bon, mo rakont zafer, be, mo rekter, mo sort Dalbouri, vann Dalbouri, mo anvi al Anse La, be, bann zanfan met lake, mo met lake par deryer bann zanfan la. Profeser, li pe al divan, divan, mwa, parski, kone mwa sa, pou donn profeser avan. San dir nanye, bann profeser inn koumans swiv mwa. Met lake. Met lake. San dir nanye. San dir nanye. Se te pou montre enn lot zafer. Lamizer, boukou dimoun lamizer, be, bizin kokin, sa la. Me mo rapel, mwa, lontan, enn bout pwason sale, de bout ti vann pou 5 sou. Me sa lepok la, mo dir, pou gagn pwason sale la, gran zafer, enn lix. Alor, pwason sale ek bouyon bred, ti pa gete. Abe, mo papa donn mwa 5 sou. Dir mwa, be, al aste de morso pwason sale. pou nou, nou ti kat zanfan la, sis dimoun, la pou kas kase, pa kouma pou port la, met dan, non, mo rapel sa lepok la, met zwayon, lot frir li, manze. Mem diri frir pwason sale. De morso. Ler mo'nn ale, ti laboutik Frans, mo rantre, be li'nn tal sa dan enn seni la. Mo'nn trap de koumsa, Frans, Frans pa pe gete, mo'nn trap de. Sa mo ena mo 5 sou. Mo trap ankor de, me Frans, de pwason, mo santi mo bien fer la, pou amenn kat bout lakaz. Mo rant lakaz, mo papa dir mwa, "Be kot to gagn kat bout pwason?" Mo dir li, "Pa mwa, mo'nn pran de, li pa ti pe gete, mo'nn pey li de, mo'nn repran." Li trap mo zorey, li retourn mwa ek mo kat bout pwason dan laboutik la. Li dir, "Misie Frans, ay la, komie pwason inn pey ou?" "De." "Get komie ena li." Enn lot leson ki mo'nn aprann. Lerla mo'nn al trouve vre. Savedir, ou bizin kone, mem ou ena tigit, ou manz samem, sa tigit la mem, ou kapav partaze. Ou pe fer enn sourir, mo imazine si bann politisien ki pe get nou la, zot ti kapav aprann inpe sa leson pwason sale la, ti pou fer boukou de bien pou lepei, hein. Ou konpran? Me lerla, se pa selman politisien, hein, non, sa ki pe pase aktielman dan lepei. Wi, wi, vwala. Akoz sa, mo prefer rakont li. Wi, wi, non, se bon de rakonte. Ou pa bizin kokin, lepe ki ou ena. E mo papa ti dan sa manier la, hein. Ti ena enn vwazin, mo dir, ti inpe dan difikilte. Avek enn kwiyer ti manze, parfwa se pa enn kwiyer ti manze, inpe bon. Inpe bon la, kapav inpe legim plis, si pa gete. Wi. Li pou tir enn tigit, li pou dir, "Al kit sa kot sa misie la." Abe, se pourkwa ler mo'nn al trouve ki ou bizin fer tan kapav pou lezot, e do not expect returns. No returns. Me kan ou fer pou lezot, kan zot gagne, sa satisfaksion ou gagne la, sa li enn lot zafer sa. Ou gagn boukou plis benediksion. Akoz sa, mo dir, kan ou enn ansegnan, be donn tou bann zanfan. Napa kasiet nanye. E lerla, ti pe donn leson, pa dir ou non. Me zanfan mo klas, zame mo ti donn leson. Parski mo ti pe fer travay la dan klas. Ale, nou repet sa bien la, hein. Savedir, ou ti pe donn leson, wi, me ou pa ti pe donn leson bann zelev ki dan ou klas. Non. Rezon? Parski lemem travay mo pou fer dan klas la, samem mo fer dan leson. Me lerla bann zanfan lezot klas, kan zot aprann kouma mo fer dan mo klas, zot anvi vinn pran leson ar mwa. Lerla mo pran zot, mo ed zot. Ena boukou zanfan mizer osi, mo'nn ede, ki pena mwayin, be sa, mo krwar, ena deza bann video ki bann la fer kot dir kouma mo'nn ed bann zanfan. E kan pou ed enn zanfan. Apre, kouma dir, kan mo ansegn enn zanfan, mo anvi ansegn li, kouma dir, dime li kapav vinn enn profeser matematik, limem. Mo pa ansegn li zis pou li pas lexame, mwa. Mo pa exam centered. Mo devlop sa, Be, zisteman, nou elabor lor la enn tipe. Ou kone, nou pe koz literatir, nou kone literatir, nou ena bann personaz. Me dan matematik, pena personaz. Si, ena. Ena, ale, rakont nou. Bon, bann personaz kouma Pitagor, bann gran, gran matematisien. Eski kan ou fer matematik, ou retourn avek Pythagoras Theorem, ou rakont inpe lor Pitagor limem? Defwa, defwa. Me pa toultan, parski letan osi fer defo. Ou kone, nou problem, se nou program, li telman sarze, kot ou pa tro gagn letan al la. Me Ale, mo poz kestion diferaman. Quelle est la formule, quelle est la méthode de Soundress Sawmynaden pou ansegn le matematik? Mwa, mo dir, tou zanfan bizin kapav fer matematik. Selman, tou zanfan pa pou kapav fer li at the same pace. Akoz sa, si ou dan enn klas 30 zanfan, ou bizin ena 30 fason pou montre li. Ah, dakor. Ou bizin 30 fason pou montre mem zafer. Apre, ou bizin ankouraz group work. Zanfan ki'nn kone la, parey kouma mwa, mo'nn kone, mo'nn montre lezot, me ou'nn kone, montre sannla la. Koumsa, zot share, e kan zot share, zot tou vinn Ou pe rod dir kelkepar ki enn zanfan pli fasil aprann ki enn lot zanfan? Defwa. Mo pa dir defwa, dan mazorite de ka, ou pou zanfan aprann boukou pli bien ek so kamarad, ki profeser, ou kone, parfwa li per, non, li per profeser, li pa rod poz kestion, me so kamarad, li kapav poz kestion. Me zanfan ki'nn konpran bien la, bon, biensir, mo pou dir, si mo ena 30 zanfan, pa tou le 30 pou kapav mem, pou ena enn de, ki pou lag behind. Sa, be sa dan normal curve, sa, li normal, pou ena enn de ki pou lag behind, me kanmem, kapav repese. Selman, it will take time. Se sa ki nou sistem edikasion bizin pran kont. Bizin kapav repes sa bann zanfan ki pe lag behind la. Alor, savedir, tou sa, se nou fer pou bann zanfan reysi demin dan zot lavi. E pou mwa, matematik sirtou, it cuts across. Tou zanfan, mo dir zot sa, si ou fer matematik bien, ou ena sa fason lozik de vwar lesoz la, fason kartezien de vwar lesoz, tou size ou pou bizin kapav fer li, pa neseserman extrememan bien, me bien. Savedir, sorry, si mo bien konpran, ou pe dir si enn profeser konn ansegn matematik, li kapav ansegn lezot size? Non, non, non. Mo pe dir si enn zanfan, enn profeser inn ansegn bien matematik, zanfan inn konpran bien so matematik, e li, sirtou bizin fer li kontan le size. Kan li kontan, li amoure avek le size, pou li, tou lezot size vinn fasil. Ah, dakor. Sa ki mo pe rod dir. Par exanp, ou fer enn ese angle, me ena enn introdiksion, ena bann argiman lozik, ziska ou vinn enn konklizion. Dayer, it has been proved, the best lawyers are mathematicians. Ok. Pourtan, lawyer, se bann dimoun dan lang, et cetera. Me selman si ou enn matematisien, the way you argue the case is different. E savedir, kelkepar, kan ou pe ekrir enn lartik, il y a du mathématique dedans. Tou. Tou zafer dan matematik. Ninport, li la, hein, patterns. Kot ou get enn fler mem. Sa kouma se pattern ena dan bann fler. Ou get fason bann abey, kouma zot fer zot. Fason zwazo pe anvole. Tou, me kouma gagn avion. Mo panse dimoun inn inspire par kouma zwazo pe anvole. Wi. Lerla zot inn kalkile, me kouma pou fer li, pou ki enn. Kouma met de lezel ar li, et cetera. Wi, wi, wi. Ok, donk tou sa se di matematik. Tou matematik. Pou mwa, hein, parski mwa, se enn beautiful world, enn perfect world, kot mo viv ladan, mo viv ar li, mo happy dan sa world la. Ok, excelan. Bon, nou fer enn parantez, Soundress Swaminathan, letan ki ou aval enn gorze delo. Mersi. Alor, nou fer enn parantez rapidman pou ki nou partaz avek nou bann internot. Alor, tou le lindi dan nou emision, nou ena enn parti ki nou apel The Heart News. Alor, nou partaz sa avek nou bann internot. Alor, le 13 zin 2023, ti ena, pou ena, hein, le 13 zin, setadir se demin, n'est-ce pas? Oui, aujourd'hui c'est le 12, donc le 13 sera demain. Graduation ceremony for Health and Senior Care Training at GRF Petit Raffray. Demin, nou pou ena enn seremoni de graduation pou bann Health and Senior Care Training. E sa pou ena lie de 13 heures à 15 heures 30. E ki pou ena dedan, setadir le 2023 Person Centered Care Training in Health and Senior Care. Ok, donk, comme vous voyez, encore une fois, bann dimoun ki fer bien, pou ena enn zour ki zot pou rekonpanse. E enn lot aktivite, set fwa si, GRF pou ena enn mision pou bouze pou al Rodrig, e du 14, apre-demin, au 17 zin. Donk, kouma ou kone, GRF, Global Rainbow Foundation, nou ena brans dan plizier parti de lil, y compris à Rodrigues et maintenant y compris en Inde. Ok? Alor, mo pou invit ou, zedi le 8 ki fek pase, mo koleg Bijay Ramchand ti anim enn emision kot bann invite, ti le GM, Misie Kanen, ti ena the Outreach and Event Manager, e ti ena le madmwazel Soumita, e le medical doctor at GRF, dokter Divla. Alor, sa bann personn la ti partisip dan enn emision le zedi 8 zin 2023. Donk, mo pou invit ou, ou kapav al lor paz Global Rainbow Foundation, ou kapav rezet enn koudey lor sa emision la, ou pou gagn konpran plis enn tipe le but de la mission de GRF ki pou ena lie du 14 au 17 zin. Alor, nou retourn avek nou invite. Alor, mo rapel ou, ser internot, ki nou ena lor nou plato azordi Soundress Swaminathan, ki enn ansien rekter e sindikalis. Mo krwar ou'nn remarke ki nou'nn koz enn tipe le tou konbine ansam, nou koz enn tigit sindika, nou koz enn tipe rekter e tou, me enn zafer nou pa'nn koze. Nou pa'nn dir ou ki Soundress Swaminathan ti osi enn akter. Ale, nou ekout ou. Mo kapav dir enn ansegnan, li bizin akter. Ok. Li bizin animater, ok, dan enn fason, hein, parski de nos jours, sirtou, hein, bann zenn, wi, zot pa anvi bann dimoun kroulan, kroulan, mo dir, fer enn klas, li bizin anime, li bizin bien vivan, wi, bien enerzetik. Ou on a stage. Hein? Wi, alor, le teat mintnan, kouma, mo dir, bon, li bon, mo dir ki mo ti enn zanfan tre, tre timid. Pa koze mem boukou, mo pa tro mingle o debi, hein, o debi. Petet akoz mo ti pe konsantre plis lor mo aprann, kapav, e petet sa. Me, par laswit, letan mo rant Kolez Rwayal, lerla, mo ti ena bann kouzin, zot pli gran ki mwa. Zot dir mwa, "E, nou al rant dan Thiruvalluvar Circle." Laba, se ti enn klib literer. Me sa klib literer la, Mo'nn aprann boukou laba. Dayer, kouma nou koumans rantre, koumans fer nou fer resit poem, fer nou fer bann so diksion, kouma koz angle, diksion, fer nou fer deba. La, kouma dir, mo karakter inn sanze. Vous aviez quel âge à cette époque-là, la? Bon, mo'nn koumanse ase zenn, la, 12 an, 13 an. Ok. Wi. E la, lekol, fer resitasion poem. Mo ale, mo resite, mo gagn premie pri. Dousman, dousman, ena elocution contest. Nasional sa, hein, alor, mo selekte pou reprezant Royal Curepipe dan elocution. Sa ve dir, apar matematik, ou ti fer boukou lezot zafer, kot ou ti pe montre ou bann talan. Wi, mo pa dir kan ou fer matematik bien, ou fer inpe tou bien. Ah, sa, vwala. Right? Alor, sa pe prouve la, hein? Sa pe prouve. Lerla, mo dir, be, kifer nou pa met sir pie enn drama club? Ok. Kolez Royal. Be, ti ena bann zanfan ki ti kontan resit poem, sa la, be, nou fer enn lekip. Nou dir, bon, anou met enn drama club. Lerla nou ti mont enn ti premie pies pou bann zanfan lekol, pou bann kolezien mem, e nou ti invit osi bann loret, bann dan lezanviron, Saint-Joseph, et cetera. Nou ti mont enn pies, mo pa tro rapel, me mo kone, se The Hole in the Road. Savedir kot bann la pe fouy, ranz sime, wi, wi, la met enn latant, wi, dimoun ki travay la, li dormi, parfwa dan veye aswar, wi, et cetera. Dakor. E ti apel lor la. Lerla, dousman, dousman. Enn pies kwa, an kel lang? Angle, angle. An angle, angle. Ok. Alor, kan sa ti fini, mo rapel, mo rekter la, Dunienville, li vini, li felisit nou. Felisit nou, li met lame dan so pos, li tir tou kas ki ena dan so pos, li donn nou, li dir, "Al amize." Ok. Koumsa, li dir. Sa fer mwa rapel mo rekter, sorry, mo bizin dir enn lot ti bout lor li ankor. Allez-y. L'émission s'appelle À cœur ouvert. C'est pourquoi nou dir lor sa emision la, boukou bann zafer. Ler ti ariv lepok pou mo konpoz SC. Ave bizin peye sa pou lexame. À cette époque-là, il fallait payer. Oui, il fallait payer. Malgré que vous étiez boursier. Oui, oui, lexame ti bizin peye. Ok. Abe, toulezour, rekter pe avoye, "Swaminathan, you have to pay the fees, you have to pay the fees." Pena, mo paran pa ti ena. Me ki pou fer? Enn zour, mo get rekter la, pe ariv dat limit la. Mo al explik rekter la, mo dir li, "Be, Misie Dunienville sa, hein, tel problem, mo fami ena tel problem." Li dir mwa, "Tu aurais dû me dire ça bien avant. Ne t'en fais pas. On va payer ça pour toi. Ah, d'accord. Et puis quand tu en auras, tu vas rembourser." E vwala kouma li'nn peye, pou dir, anfin, zame inn ranbourse si. Abe, mo'nn resi kit lekol, get kouma mo'nn arive zordi, me pa'nn ranbourse. Me, sete le rekter. Mo pa kone kot li gagn kas la, si pa ti ena enn fon dan lekol, mo pa kone. Pandan sa, pou li personelman, pa kone. Li posib osi, li kapav pa personelman, me li ti pey mo fees. Alor, nou retourn lor teat. Lerla, li'nn donn nou sa, ok. Par laswit, bon, dan tou le circle, mo pa'nn gagn lokazion fer teat, me lerla, enn kelkin, an la personn de Vedon Tinasamy, ok, li, li ti dan Second Tamil Scouts. Alor, enn lot kamarad dan tou le, inn dir li, be, kontakte Swaminathan, li ti pe rod enn akter pou zwe dan enn pies. Sete an 80. An 80. E, korek. Be, mo ti pe res enn plas kot Rel, enn Belle Rose, kot Rel pase la. Be, mwa, mo pe sort travay, mo pe vini, li atann mwa lor Rel. La, mo dir, be, antre. Li dir, non, non, la mem la. Alor, la ki li pou fer, li tir enn text, li dir mwa nek lir. Lor Rel? Lor Rel. Lir la, ki li pe anvi gete, li, zis diksion. Wi. Letan li'nn trouve diksion korek, li dir mwa, ok, mo pe invit twa pou koumans fer repetision. Li donn mwa text, et cetera. Alor, li ti enn vreman enn soz, vreman exper dan prodwir bann pies teat. Li mont sa, e li so fason, li inpe kouma mwa, li al ver lexselans, li bizin gagn tou pri. E mwa osi, mo kontan. Kan ou fer enn zafer, ou bizin fer li bien, exselan, tan kapav. Right? You try to reach the moon, if you miss it, you get stars. Right. Alor, li fer mwa zwe dan sa pies la, apel The Couple. The Couple, ti enn pies kot, bon, kot enn koup, kouma pe viv ar bann boparan, et cetera. E rezilta, mo gagn pou gagn best actor. E laktris ete Violet Moutia. Pa kone si ou kone. Oui, oui, oui. Celle qui était candidate du PMSD après. Voilà, voilà. Ok. Li osi best actress. E nou rafle tou bann pri. E lerla, sa koumans interes mwa, le teat, sete le National Drama Festival, sa, seksion anglez. Wi. E zis pou azout enn ti bout, se ke avan sa, pou al get pies teat National Drama Festival, ti peye sa, ou ti bizin aste biye pou al gete. Ok. Me apartir, mo krwar, 80 la mem, li ti vinn free. Ti pe MBC, tou ti pe filme, ti pe pas an direk, et cetera. Alor, lerla 81, kouma mo dir ou, be, ti ena aksidan kot mwa, mo pa ti kapav. Me avan aksidan la, ti ena enn kot kamarad, li ti pe mont enn pies tamil. Be, li dir mwa, vinn donn li enn koudme pou fer montaz pies la, prodwir li. Me mo pa tro konn tamil, mo dir, be, selman to explik mwa ki sa ve dir, la, nou ti pe fer sa. E par laswit, so akter prinsipal, ki ti enn pret dan pies la, wi, dan pies la, li sove. Aya sove? Aya sove. Abe kan li'nn sove, sa kou la, pa res boukou zour la, res, pa krwar, 2 semenn, pa 3 semenn pou al zwe preliminer. Pa dir mwa ou vinn aya. Abe, mo dir, to kone, li'nn ale, be, mo deza dan lebin, mwa, lor so prodiksion. Mo kone, abe, me selman mo pa konpran tamil la, mo dir, be, to kone, ekrir li an let, soz, e mo pou aprann li, mo pou vinn fer li. Mo'nn aprann, nek li'nn dir mwa diksion la inpe, wi, nou'nn fer, nou'nn al preliminer, nou'nn pase, wi, nou'nn al dan final. Me selman pa ti gagn best play, bien sir, parski mo diksion pa ti bon. Wi. Wi. Lerla, apre finn ena aksidan, lerla mo'nn arete enn tipe. Lerla, an 84, mo'nn revini. Retour sur les planches. Retour sur les planches. Lerla, mo ti al zwe enn lot pies, The Browning Version. Sa, sete relasion etidian e ansegnan, et cetera. Sa tonm bien. Wi. E lerla, Prem Sewpaul ki ti pe zwe sa moman, li ti gagn best actor, mwa, mo ti gagn second best actor. Ok, donk si kamarad Prem pe get nou, nou fer li enn ti koukou. Alor, Prem Sewpaul, mo krwar zot konn li dan lemedia, et cetera. Lerla, an 84, touzour, avek led de mo prodikter, Misie Vedon Tinasamy, li dir mwa, to kone, be, to bizin al mont enn pies aster. Lerla, li fer mwa al mont enn pies, Nos Darzan. Non, ou pas a lekritir, ou sa, ou mont pies selman? Non, monte, produce. Alor, bien sir, avek so led. E lerla, sa osi parey, hein, tou sa bann pies nou Sa apel Nos Darzan? Hein, Nos Darzan. Ok. Rafle tou pri. E, wi, Nos Darzan, sete an 84. 85, lerla, nou ti zwe enn lot pies, Thorns and Roses. La, ti dir koumans met bann oter morisien. La, nou ti zwe Thorns and Roses de Bismadev Seebaluck. Ah. Wi. E la, sa pies la, nou ti osi zwe li pou enn konpetision pou al an Ostrali. Me malerezman, nou pa ti swazi pou al an Ostrali. Bon, just too bad. Me sa, sete an 85. Epi par laswit, koumsi, avek, ben, lezot okipasion, nou arive. Sondre Swaminathan, avan kontigne, mo bizin dir ke kelke personn pe regard lemision, hein, donk, nou salie zot, zot kapav rekonet zot mem, ena Madam Sati Lukadana, e ena Manisha Mili, ok, e Anil Dewi, alor, sa, big respect to this humble great man, ena pe dir bonzour, ena pe dir top aims of teaching and role teachers. Donk, vwala, hein. Alor, kelke personn ki pe regard lemision, ki pe avoy kelke komanter ki larezi pe signal mwa. Good. Mersi. Ale, nou kontigne, nou kontigne. Wi, alor, donk, sur les planches. Vwala, vwala, sa sete inpe mo karyer sur les planches. Bon. Mintnan, a lekol, kouma a lekol, mo ed bann zanfan osi. Wi. Dayer, kan mo ti Razak Mohamed, bann, nou fer zot pou prize giving, nou mont enn ti pies, mo ed zot, kouma pou, sirtou zot, kouma zot Oh, ok, ale, sorry, hein. Donc, même en tant que prof de mathématiques, vous vous êtes mis parmi ceux pou ed bann etidian o nivo bann aktivite tel ke extracurriculum activities. Zisteman, ou kone, enn ansegnan, se sa le problem de nos jours. Nou ena boukou, li ansegnan, dizon, le matematik, zis samem tou li fer, li pa al andeor. Me ou enn ansegnan, ou bizin all-rounder, ou bizin kapav ed bann zanfan la pou, de tout fason, pou zot grandi e enn epanouisman zeneral. Alor, mwa, mo ti inpe tou, mo ti ed zot dan sa, dan teat, setadir fer bann ti pies. Zot mem ekrir enn ti pies an kreol, ninport ki zafer, me touzour donn zot sa. Parski mo'nn aprann atraver sa, li'nn devlop mo karakter. Right. Par exanp, ti ena spor. Pa spor, non. Ti ena Independence Day celebration, fer dan Champ de Mars. Be, ou bizin fer bann rehearsal, prezant bann item. Wi. Be, mo al partisipe ansam ek bann zanfan la. Mo osi, mo ed zot. Be, mo ti kontan fer high jump. Alor, kan zanfan pe fer training pou high jump, mo osi, mo al sot sote, zis pou ankouraz zot ankor. Ah, be, se inpe sa. Vedir, mo osi, mo ti kontan fer inpe de tou. Savedir, ou ti pe mingle avek ou bann zelev. Mingle, se sa. Zanfan la, li apresie ou boukou plis kan li trouv ou ansam, li fer ou boukou plis konfians. E lerla kan li rant dan ou klas, li feel ki somebody ki li kapav trust. Li pa pe trouv zis enn profeser matematik, sa lerla. Voilà, li trouv kelkenn ki, enn kamarad, indirekteman. Alor, sa li tre inportan, sa mix, bon, nou bizin dir enn zis milie ki Ah wi, ann pa depase. Right. Me, piske mo pe dir sa, li bon mo dir, mo ti travay dan enn lekol bien difisil. Sa enn premie posting mo ti gagne kom asistan rekter. E kom asistan rekter, lerla, zis kouma mo'nn nome, kelke semenn apre, le rekter ti gagn enn posting dan ladministrasion. Toutswit, dir mwa, be, pran sarz lekol. E sa lekol la, ti enn lekol bien, bien difisil. Zanfan ti pe bizin al lopital kat, sink fwa par zour. Poukwa? Blese, lot inn bat so kamarad, lot inn tap koudpwin dan vit, tou kalite. E koumsi se enn zafer normal. Profeser pa kapav fer klas ditou. Bann, kouma sa apel, bann klas, ti koumadir bann poubel. Setadir? Zanfan, tou salte partou, tap koudpie dan boutey, devir tou latab, koumsa. Me ler mo'nn pran sarz lekol la. Ou pe fer acting rector la? Acting, wi. Me sa, moral bann profeser la, down net. Zelev pe vinn lekol 9 er, 10 er. Lerla met long, long lake, fer zot atann, ale met to nom la, signe. Toultan klas sipoze koumans, sipoze. Sa si avan koumans klas la, bien difisil sa. Mo pe get sa enn sinema la, mo dir, we, be koumsa, pa posib. Enn lekol, li enn institision kot vremem zanfan bizin aprann de bonn soz, bon manier, e ladisiplinn sirtou, hein, mwa, disiplinn sa, vreman inportan. E sirtou ariv aler lekol. Sa, mo adamant lor la, e tou mo profeser kone, hein. You have to be on time. On time vedir pa 8 er, well before 8 er, parski school starts at 8. Me ou, antan ki rekter, kiler ou rant lekol ou? Mwa, 7 er, 7 er 10, mo vini rant dan mo lekol. Toulezour? Toulezour. Toulezour. E mem mo ti pe al dan bis. Parfwa mo al dan bis tou, me mo asire, mo, sa sort 6 er gramatin, mo sort 6 er gramatin, mo al dan bis, mo al lekol. Abe, si, Petet enn boutad, eski ou ti pe al dan bis intansionelman pou konn inpe bann zelev plis? Mo pa kone si mo pe mal dir. Defwa wi. Defwa wi, pou kone ki zot fer lor larout. Ok. Alor, vwala. Alor, mo dir kouma mo rezoud inpe sa bann problem la. An fezan, fer bann profeser mingle avek bann zelev. An ki mo fer? Mo kree dan le merkredi, mo diminie sak period par 10 minit, mo dir, be la nou pou fer aktivite. Sak profeser ena enn talan. Mwa, mo ti kontan fer teat, mo ed zanfan. E lot la, li ti kontan fer karate. Ale, enn lekip alor, tou bann ki kontan fer karate, al fer karate. Enn lot ti kontan fer lamizik, al fer lamizik. Lot kontan fer art, lot kontan zwe foutbol. Savedir ou ti dan ler, dan ler travay. Dan ler travay. Mo dir ou, apre enn mwa, disiplinn inn kler. Problem rezoud. Zanfan nepli al lopital. Ki'nn arive? Sa lenerzi ki zot ti ena an plis la, zot inn defoul zot dan sa bann aktivite la. Ok. Alor, sa enn fason mo redwir sa bann problem la. E kouma sa ti et akeyi o nivo di minister, par exanp? Ah, be lerla, o nivo di minister, bann la telefonn mwa apre enn de semenn, dir mwa, ki pozision? Problem disiplinn, tou sa. Parski sa lekol ti koni pou problem. Wi, wi, pena okenn problem. Ah bon, pena problem, me kouma to fer sa? Mo dir, be, par exanp, zanfan ti pe vinn an retar, la, mo rakont sa, kouma mo fer? Zanfan vinn an retar, mo dir, korek. Ki problem bann zanfan? Misie, bis pa gagn, bis kit nou lor bis stop. Mo dir, kot sa sa? Li dir mwa Plaine Verte. Mo dir, ah bon? 7 er mwin 15, mo fini rant dan Plaine Verte, dan zardin Plaine Verte, vizavi bis stop la. Mo get sinema. Ok. Alor, mo get sinema koumsa, bann zanfan ki zot fer? Zot les bis la ale, zot. Les bis la ale. Lerla 7h, 8h15, 8h30 ki zot pran bis. Me la, mwa, kan inn ariv 7h15, koumsa, mo vinn lor bis stop la, mo dir, ale, antre sa. Antre. Finalman, tou vinn dan lord, zanfan vinn dan ler. Alor, setadir, ou bizin, kan ou responsab enn lekol, ou bizin investi ou ladan. Ou bizin investi pou ou bann zanfan gagn le bon, le valer ki bizin. Alor, pou mwa, ladisiplinn, sete tre inportan. Ale, nou ouver enn parantez ankor enn fwa. Taler, dan mo lintrodiksion, o tou debi, mo ti pe rakont, zisteman, mo ti ena de invite ki ti lor sa plato la, mo ti dir sa o tou debi, ki zisteman, zot ti pe dir ke zot profeser ti inspir zot, par exanp, ver laplantasion. Kolez Rwayal mem sa, hein, mo krwar Kolez Rwayal de Port-Louis. Zot profeser ti pe vinn kot zot, e pa ti ena plas kot zot pou plante. Dir zot mem to kapav plant enn ti lamok, pa fer nanye. Profeser la, pandan bann non-school days, ok, vinn kot zot lakaz, vinn gete ki zot plante. E sa, par laswit, apre, ki mo'nn aprann, sa mem ki apre inn devlope, gras a sa, inn vinn dan le Young Farmers Club. Donk, on parlait de feu Clovis Vélin. Ok? E ki sa de dimoun ki ti lor plato la ti dir sa, sete Deva Armoogum, ki azordi li latet dan laferm de Saint-Arpent. Get kan li gagn dan lekol, e Azad Doomun ki so bann pasion se laplantasion. Donk, bann dimoun ki vinn lor sa bann plato la, rakonte kouma lanprint enn profeser inn mark zot pou lavi. Wi. Mo panse, kouma mo ti dir, mwa, o debi mem, kot bann profeser ti show concern, sirtou kan mo ti dan primer, zot show concern de mo ledikasion. Abe, mo'nn inspire par sa, parski mo'nn trouve ki vremem, si ou vinn enn ansegnan, ou bizin show concern for your students. Right. Aster, aprann. Sa lepok la, par exanp, o Kolez Rwayal, hein. Alor, sa mo'nn aprann ar profeser. Le profeser la, li vini, e bon, li met enn travay la pou fer, se pa enn zafer, enn aktivite, enn crossword, apre li amenn sak bonbon. E bon, sa ki fini, li pou donn bonbon kado. Me se bann zafer ki fer zanfan interese. Right. Alor, ou trouv enn profeser pase, be li trouv enn salte la. Li pran li, li ramase, li met li dan poubel. Tandis ki enn lot ki pou dir, "E, sa pa mo travay, sa." Ah, tou sa mo'nn aprann, mwa osi. Alor, kouma dir ou, dan lekol, ti ena kouma poubel. Mwa osi parey. Mo pa fer mwa, zanfan, non, mwa. Mo nek ramas li divan li. Abe, enn kou, de kou, to pa pou ramase to mem. Alor, profeser ena enn gran rol pou zwe. Me zot, selman zot bizin bann model. En d'autres mots, on peut dire, on peut enseigner différemment. Si, si. Fode pa li zis chalk and talk. Sa inn demode sa. Li bizin boukou plis relation. Ou bizin ena bon relasion avek ou zanfan. E fode zanfan la trust ou. Selman, ou bizin konn ou size. Ou bizin metriz ou size. Si ou metriz ou size, zanfan la trouve vremem ou enn top dan ou size, e ou pa zis, kouma dir, enn dimoun zis konn ou size, me ou konn boukou lezot zafer, e ou partaz sa ar zot, ou fer zot osi, kouma dir, gagn sa bann lezot konesans la. Me demin, biensir, zot pou respe ou. Si ou gete lor Facebook, mem la, konbien zanfan finn dir, "Wi, sa bon profeser." Ben, zisteman, mo ti pou dir ou sa, me tre rar ki mo al lor Facebook pou al verifie enn tipe bann posting. Bon, avan lemision, depi ki nou met le poster, mo trouv pa mal de personn, ex-elev ki reazir. Wi, boukou, boukou, boukou. Enormeman. Ebe, zot respe sa travay ki inn fer pou zot la, e zot rekonet, sa ki inportan. Mo konn ena zelev vinn get mwa, kan zot sorti deor, zot vini. Ena boukou ladan bann dan pei etranze la, hein, se pa Moris. Vini, dir mwa, "Misie, depi zordi, mo ankor ena ou kaye ki ou ti pe explik mwa. Mo servi sa pou explik mo bann zanfan." E sa, mo ti dir, "Mwa, kouma enn zanfan, mo anvi, mo dir, dime li osi vinn profeser." Setadir, oubien ou ti anvi sa vinn enn eritaz. Enn eritaz. Voilà. Soundra Swaminathan, an 45 an de karyer kom profeser, ki bann sanzman mazer ki ou finn konstate o nivo de zekol, hein? Anfin, de ledikasion a Moris. Bon, mo bien dir 45 an de karyer la, kom profeser? Wi, wi, wi. Ale, profeser, rekte ansam. Wi, wi, wi. Ale. Ah, me, kone, zot dir, sanzman, sa mem the most permanent thing. It keeps changing. The only constant is change. Wi, li pa, kouma dir, kapav res statik. Finn ena sanzman. Me sanzman dan boukou kontex. Nou finn ena sanzman o nivo le sistem mem, sistem ledikasion. Nou finn ena sanzman o nivo sosial. nou finn ena sanzman o nivo lanvironnman teknolozik, me tou sa finn sanboul le sistem mem, lasosiete mem. Si nou pou gete avan, zanfan ti pe al lekol, be zot la, zot zis, kouma zot dir? Resepsione. Wi, resiv, apre real met lor papie. Alor, ti inpe koumsa. Me de nos jours, non. De nos jours, li demann boukou plis de kreativite, de thinking skills, tou sa finn sanze. Me sa ki'nn sanze osi, se le paran. Kouma mo dir, le paran a lepok, se te pa bann dimoun ki'nn al lekol boukou, me zot ti boukou pli disipline, zot ti ena boukou a ker ledikasion zot zanfan. Mem zot pa ti'nn aprann zot, zot pa'nn konn aprann, me zot inn fer tou lezefor pou ki zot zanfan aprann. Petet parfwa, bon, kouma mo mama, li ti dir, li, "Trap to liv, trap to liv, trap to liv," hein? Me de nos jours, koumsi zanfan, zot delese a zot mem, zot pa tro ena sa sipor parantal la, sirtou dan zot letid. E, rezon? Bon, ena petet, bon, pa enn rezon valab, paran pou dir, "Oh, mo pe travay," paran, mama, papa travay, li pa telman valab. Zot bizin trouv sertin letan pou montre zot concern. Si ou montre concern, zanfan la osi, li pou abide, li pou koumans fer zefor ki bizin. Or, la nou trouve problem prinsipal ki nou ena, se sa rezo sosio. Lezanfan perdi tro boukou letan ladan, e a se moman la, zot o detriman de... Me sa mem rezo sosio la, ti kapav itilize a bon esian. A bon esian, zisteman. Mwa, toultan, mo dir bann zanfan, wi, Parski dan nou lepok, pa ti ena sa outi la. Li enn zouti. Wi. Me li enn zouti ki malerezman zot pa pe servi li bien. E paran osi, koumsi pena tro enn ley lor la. Ena boukou paran pa mem kone ki bann zafer fer lor portab. Me zanfan pe perdi letan avek bann zafer initil. Se sa la ki nou sistem ledikasion bizin sanze. Nou bizin montre zanfan, Zame nou trouv enn kikenn vinn rezoud enn problem matematik, partaz sa lor TikTok. Non, non. Anfin, pa tro get TikTok la, pa kone. Me, alor, le sistem finn sanze, nou finn ena, a lepok, ti ena enn sistem gouvernman, lot gouvernman vini aport enn lot sistem, lot gouvernman vini aport, sakenn aport so sistem, dan swadizan le bi pou amelior li. Me mwa, pou mwa, ledikasion, li tre sakre, e sak sanzman ki'nn amene, inn fer inpe masak. Ok, explik. Inn fer inpe masak, dan le sans ki zot servi koumsi, kouma dir sa, bann enn mo zot servi, bon. Setadir ke zot met enn sistem an plas, zot pa evalie li, sipa li bon oubien li pa bon, enn lot gouvernman vini sanze, lerla zot kree enn sitiasion kot ena zanfan ki ti pou zwir de sistem egzistan. Ou ve dir, mo apel le sistem trial and error? Zisteman, setadir pena enn etid aprofondi di sistem egzistan, zot amenn plito bann sanzman zis politikman, e non pa, kouma dirai-je, dan lintere, setadir avek enn vizion ki sa pou aport kiksoz, e ofiramezir, kouma nou fek dir, li pa enn zafer statik, li bizin dinamik, ou bizin evalie ofiramezir, e gete kote ena bann erer, ou rekorize. Ben, zisteman, nou vinn enn tipe lor sa sistem, mo apel li, mwa, dan mo zargon, mo apel sa sistem lantonwar. Setadir, nou ena enn sertin nonb delev ki pran par o examen di, a lepok, sete CPE, siziem, apre vinn CPE, apre vinn PSAC. Mo panse li tourn otour de 15 000 a 17 000 zanfan ki pran par o examen, e kouma terminn ziska HSC? Eski ou kapav rakont nou enn tipe sa funneling la? Wi, be la, bon, problem, pena bann sif exak, me mo pran enn, wi, enn ka de figir. Ale, alon dir, nou ena 20 000 zanfan rantre, wi, otour de sa. Primer. Letan ariv lafin 6 an, lafin 6 an, ou gagn 75 % pase. Ok. Vedir, zis 15 000. Fini gagn drop out ladan la. 5 000 inn ale. Wi. Bon, a lepok, sa 5 000 la, ti pe al out sa. Lerla, bann la inn panse, bon, nou bizin esey rekiper sa 5 000 la. Finn ena bann diferan tip lekol, Basic, Gandhian School, et cetera, sa fer zot apremidi. Finn ena tou kalite, finn ena Prevoc, e la resaman ena Extended Stream. Right. Swadizan pou rekiper zot. Me malerezman, zot pa rekipere. Nou get sistem aktiel ki arive. Alor, si nou koumans avek 20 000, apre 6 an, zot fer PSAC, PSAC, li vinn 75 pase, vedir 75 poursan pase. Wi, vedir 15 000 pase, 5 000 ki sipoze drop out la, kontigne al dan Extended Stream. Right. Lerla ariv sa grad 9 la, zot refer enn lot lexame. Se sa le National Exam. NCE, National Exam. Me NCE la, ou'nn trouve dernie fwa, mo krwar 64 poursan inn pase. Non? Savedir nou pe koz le 9-year schooling system la. Wi, wi, wi. Savedir, zanfan la, li koumans depi dan First, li vinn ziska siziem, azout ankor 3 an o nivo segonder, li konpoz sa National Exam la, samem ki nou apel the 9-year schooling. Voilà. Plis an mem tan, sa lot group ki pa ti reisi la, sa 5 000 la, sipozeman, zot bizin kontigne. Apre enn an, zot enn an ankor, lerla zot Me, zisteman, si nou tonbe ladan, eski, mo krwar, nou fek get rezilta resaman, le Extended Program, kouma nou apel li, be, mo fer li an lanver, le taux de réussite, se 3 poursan. Si. Alor, ti bizin expect sa. Pou mwa, li enpe boukou mem, 3 poursan. Parski si nou get rezilta la, nou pa'nn get li, analiz li, bann zanfan ki'nn pase la, mo bien sir li pou bann rezilta bien borderline ki'nn pase sa. Bon, whatever. Sa pa vedir ki nou bizin deles zot la. Ti bizin trouv enn lot mwayin. Abe, lerla ki'nn arive, 64 poursan so inn pase la. 64 kont 60, pou enn sif fasil, 70 poursan de 15 000 fer 10 000. Vedir ankor 5 000 inn ale. Sa 5 000 la, aster, zot al konpoz SC. Wi. Dan SC, anou dir 80 poursan pase. Konbien pe ale? 4 000. Ok. 4 000 pase, ankor 1000 ale la. Finalman, ou pou end up, ou pou trouve zis apepre 17 poursan ki resi al fer HSC. Savedir, sa 15 000, non, nou ti pran 20 000. 20 000. 20 000 zelev ki ti koumans rant dan First o debi, ler inn ariv HSC, res zis konbien? 3 000, 4 000 zelev? 3 000, 4 000. Ki pou resi pase. Wi, non, because resi pase la. Wi, wi. Savedir, a sak etap, nou gagn esek, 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 esek. Esek. Me sa bann dimoun ki esek, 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 esek la, ki lasosiete fer ar zot? Se sa le problem. Be, la, sirtou avek fleo ladrog, et cetera, be, se sa lakrint. Zot vinn vilnerab, sa bann la. Be, zisteman, zot vilnerab, parski, get bien, avan, avek Prevoc la, ti enpe mie, kwake li pa ti enn sistem vreman bon, ti kapav amelior li. Avek le Prevoc, bann zanfan la ti sorti avek enn sertifika Prevoc, Certificate of Attainment, ki, achievement, ki zot inn achieve. E par laswit, zot rekipere par MITD. Zot kontigne fer bann, la, bann kour patisri, kour koukri, bann sarpantri, plonbri, et cetera. E la, zot tom lor marse travay. Or la, sa bann ki bann dir 5 000 ki dan le Extended Stream la, be fini la mem, zot pena sertifika, zot. Aster kot zot ale? Pena sifizaman plas pou sa 5 000 la. Ti bizin fer bann louvertir ki apre sa NCE la, tou sa bann zanfan la ena enn plas pou zot kontigne. Me le sistem, sa zistwar ki zot konpoz mem papie avek mainstream la, zis avek enn an adisionel. Sa li inposib. Wi. Vreman inposib. Ninport ki top profeser pou ena, mem mwa, mo dir, mo gete kouma pou fer, pena sime. Alor, sa program la ki pa bon pou zot. Ti bizin fer enn lot program adapte ar sa bann zanfan la. E sa bann zanfan la, kan zot ti pou sorti la, zot ti pou fini vinn bann dimoun ki kapav rant lor marse travay avek enn sertenn konesans, se pa kwa mwa, hein, de la plonbri. Apre, o debi, nou ti pe dir, non, talan. Boukou zanfan ena bann talan. Me ti bizin explwat sa bann talan la, ena zanfan kapav bann bon danser, bon santer, bon mizisien. Bon kwafer, bon menizie. Wi, sirtou kwafer, hein. Wi. Enn fwa, mo dir sa dan emision. Mo garson pa ti pe tro anvi aprann lekol. Mo dir, "Be twa, pa gagn traka, mo piti. To vinn gran, to pa'nn aprann sifizaman. Mo fer, mo donn enn salon, to vinn kwafer." E li gagn plis kas ki azordi. Li pa'nn vini, malerezman. Non, li vinn enn lot, kontab. Apre, li repran. Oh, li repran. Me zis pou dir ki bann paran, zot bizin kapav valoriz bann metie. Sa bann size la, hein, ou vinn enn kwafer, ou vinn enn gran boug zordi, hein. Se pa... Ah wi, bizin pran randevou. Apel sa tay gazon, mwa, sa tay gazon, antre, tas enn kout razwar, korek, 200 roupi. Abe, kifer bann paran pa rod lezot zanfan fer bann size koumsa? Fors zot mem, non, to bizin gagn SC, 5 kredit, lot, lot. Kestion de 5 kredit mintnan, sa vini. Me sa, ah wi, zisteman, zisteman. E ou kone, ena enn gro, rid batay de nos jours avek lafer de kredi. Wi. Setadir, enn moman, li ti bese, li vinn ziska trwa, non? Trwa, trwa. Apre, inn reazoute, azoute, azoute. Ki ou lektir lor sa, anfet? Non, mwa, mo enn fervan defanser de sink kredi. Ok. Pou mwa, sink kredi, se pa toultan mo dir, ah, se pa lamer a bwar, sa. A nou lepok, pa ti ena leson, pa ti ena, mem mo ti gagn wit kredi. Mo pa ti ena fasilite internet, pa ti ena tousala. Me zordi zour, lezinformasion sont partou. Kouma nou pe dir, sa, portab la. Me se enn zouti ki zot kapav servi pou gagn linformasion. Sharing ant zot bann kamarad. Boukou zafer kapav fer. Me li pa posib, e sirtou ki nou gete dane an ane, the benchmark pou gagn kredi pe bese. Or, enn kote li bese, e le nomb pe... Apre Covid, etranzman, le to de reisit ti ogmante. Wi, sa se parski zot ti fer bann nouvo azisteman. Benchmark sanze. Me la, li pou retourn normal, la, nou gete ki pou arive. Kan li retourn normal, vedir nou pou retourn lor nou 75 poursan. Abe, seki fer, ki'nn arive, sink kredi, bann zanfan, le nomb delev ki pou pas HSC diminie ankor. Parski, kan zot koumans HSC la, zis 40 poursan ki elizible pou fer HSC. Nou trouve la, li diminie ankor. Savedir, ena enn espes nivelman par le ba ki li deranz le sistem apre pli lao. Savedir, ou pe dir mwa, si enn zelev, wi, avek selman trwa kredi, li pe al fer HSC, li riske tre souvan. Eski ou pa panse ena bann late developers, bann zanfan ki... Wi, li parey mwa, extended stream la. Wi. Ou gagn kelkezin, kelkezin. Akoz sa nou bizin dir, zanfan bizin les li kanaliz li dan bann zafer ki li kontan fer. Ou pa, kouma dir, obliz li fer bann size ki li pa kontan. Alor, se sa bann paran bizin gete. Nou bizin valoriz bann size teknik. Wi. Donn sa louvertir la de fason ki, si zanfan la trouve, paran la trouve so zanfan, hein, li bon, li pou kapav vinn inzenier dime, me selman anou fer li rant li dan enn filier teknik, pa al dan sa filier akademik la. Right? Pa tou dir, be, mo bizin vinn lawyer, mo bizin vinn dokter, li pa posib sa. E nou bizin de tou pou fer enn mond. E sak dimoun ena so plas dan sa sosiete la. Be, bizin donn lokazion sakenn epanwir dan ladireksion ki li, li panse li kapav. Se pa inpoze par le paran, pa osi inpoze par le swa de size ki nou donn bann zanfan. Sa enn gro problem dan nou sistem edikatif. Ou al lekol, ou kone, kan zot donn ou option form, mete kolonn A, size A, B, C, D, E, kolonn B, tel, tel zafer. Me fer koumadir dan kolonn A la, ou bien kontan fer trwa ladan. Ou pa pou resi fer li. Savedir, ena enn problem avek le sistem la mem. Sistem la, me bizin les sa open. Me ou, antan ki rekter, eski ou'nn resi, defwa, modifie le soz? Si, seki mwa, mo'nn fer, e, savedir, kan mo ena, dizon, 30 size ofer dan sa lekol la, mo dir zanfan la, ena 30 size la. Apar angle, franse, matematik, zot oblize fer, zot oblize fer ankor sink. Choose any five subjects you like. Ah bon? Choose. Ou pa ti inpoze? Non. Lerla, mwa, mo organiz an kolonn pou mo kapav fer mo lanplwa ditan. Savedir, an fonksion de swa de zelev, ou fer le kontrer. Lerla ki'nn arive. Bann zanfan swazir size li kontan. Kan li swazir size li kontan, sink kredi banker. Ah, se tro sinp pou fer sa. Me li demanding. Sa rekter la, pou li, li pou demanding pou li al organiz sa. Ou pe dir mwa ki sak rekter ena laposibilite de le fer? Si, ou kapav fer li. Le sistem pa anpes li fer sa? Non, non, non. Ok. Le sistem pa anpes ou fer li. Selman, zot met bann serten kriter ki, par exanp, li defayans bann zanfan ki fer lang oryantal. Ah, mo dir ou lang oryantal ki arive. Form 1, Form 2, ah, sa grad 7, grad 8, grad 9, tou zanfan fer zot lang oryantal, Hindi, Urdu, Tamil, et cetera. Sa, si ena lekol pa ofer sertin. Wi, wi. Bon, sa, o debi mem, zot fini dir ou, si ou pou al tel lekol, pa pou gagn, se pa mandarin. Ah, zanfan la kone li, kan li fer so swa size, pa pou ena sa. Ki pa tro normal. La, aktielman, ena enn gro problem pou lalang tamoul. Wi, alor, ki arive? Fer koumadir, letan zot fini ariv la, ariv dan grad 10. Be, tou bann ki'nn fer tamil la, dizon, nou pran tamoul, be, zis de zanfan anvi kontigne fer tamil dan grad 10. Kriter dir ou non, fode ena sink. Abe lerla, ou dir sa de zanfan la pa pou kapav fer tamil. Be ki pa korek. Se la, e sa toultan mo'nn amenn enn lalit kont sa, mo'nn dir bizin revwar sa. Si ou pe ofer zot depi grad 9, Me gratis, mem enn solision anvi fer, ou bizin les li. Wi. Sinon, ki zot fer, zot... Li pa responsab, li, si so kamarad pa anvi fer. Zisteman, aster, ki nou fer, li, zot transfer li la, la. Dir, be, si ou anvi fer, be transfer ou, avoy enn lot lekol kot fer li. Me li pa korek sanz lanvironnman zanfan la. Sinon, Swaminathan, letan pe al bien vit lor nou plato, mo pou invit larezi pas nou enn ti video, apre nou fer komanter lor la, silvouple. Mo invit ou regard sa ansam avek nou. Invite Soundra Swaminathan, ansien rekter e sindikalis, e le thème de l'émission aujourd'hui, Prof un jour, prof pour toujours. Isi, Misie Swaminathan. Pardon ? Ti isi, Misie Swaminathan, c'est ça ? Ouais, c'est ça. Monsieur Swaminathan, franchement, merci pour tout ce que vous avez fait. Vous savez à quel point vous m'avez aidé. C'était pas votre devoir de le faire parce que j'étais seule et pour ce que vous avez fait, je ne peux même pas vous dire merci assez. J'aurais tellement aimé que vous soyez là parce que aujourd'hui, c'est grâce à vous, c'est vous qui m'avez donné cette ambition-là. On avait perdu l'espoir de Voilà, Soundra Swaminathan. Yes. Beaucoup d'émotions. Ah oui, oui, oui. Bon, la, dayer, kouma nou emision ete, Prof un jour, prof pour toujours. Zis sa ka la, alor, ki ti arive, sa mamzel la, li ti fini fer so swa de size avan. Kouma mo dir, zanfan swazir seki ou anvi. Me li swazir seki li anvi. Mo'nn fer lanplwa ditan dapre seki li ti anvi, dapre tou seki zot zanfan ti anvi. Me kan rezilta SC vini, inn al trouve li pe anvi fer matematik kom main pou li compete dan kote, kouma zot apel sa? Outside. Outside. E so sans pou det loreat, li boukou plis. Korek? Papa vinn get mwa, mo dir li, bon, pa gagn traka, misie, donn mwa de zour, mo pou seye kouma mo pou fer li. Seye, seye, rode, rode, pa ti fasil ditou. Amwin, mo dir, bizin donn mwa enn lot profeser. Me bon, minister pa pou donn mwa enn lot profeser akoz nef peryod. Lerla, papa la, kan vinn get mwa, mo dir, misie, pa'nn kapav, me sel zafer mo kapav fer pou ou, mo fer klas la momem. Ok. Mo fer klas la momem, nef peryod. E seki mo'nn fer pandan 2 an. Kom rekter. Kom rekter. Ou vinn ansegnan. Dayer, mem kom rekter, kan profeser absan, be, mo al ranplase. Sirtou si profeser matematik absan, be, mo al ranplase, mo fer klas la. E koumsa, zanfan pa perdi. Ah, se tou sa pou set the model. Koumsa, dimoun kone. Be the role model. Wi, si ou al ranplase, be, travay, pa nek asize laba. Abe, lerla, sa tifi la, be, mo'nn travay ar li, e rezilta, li vinn loreat. E bon, pou mwa, se enn gran achievement pou lafi li'nn fer. E pa bizin dir ou la, se one to one. Alor, one to one, ankor, li boukou plis fasil pou trouv so bann difikilte, regle isi, regle laba. E so maths, so SC pa ti telman bon la. Abe, inn resi fer li vinn lorea. Sa enn lexanp pou lezot rekter. Me rien n'empêche ki anpes ou al ansegn enn klas. Pena nanye ladan. Ou pa pe diminie ou sa. Okontrer. Okontrer, ou pe valoriz ou mem. Valoriz ou mem, e anmemtan, ou pe set bann lexanp. Set the example, wi. Set the example. E taler la, mo krwar mo ti dir ou, kot mo ti a Saint-Rapha, ler mo ti get rezilta matematik, mo bann zanfan, boukou pa pe fer bien. Mo met enn not lor tablo, me tou bann zanfan ki gagn mwins ki 20 pwin, mo kouma ti mete, stay Friday afternoon, mo fer klas la. Me kouma mo fer li? Me ler lezot profeser pe get sa, zot osi, kouma dir, be, kifer nou pa fer enn zafer koumsa? Me sa inspir lezot pou zot osi, zot help bann zanfan ki an difikilte. Sounrend Swaminathan, nou res selman 5 minit lor plato, ou realiz ou la, hein? Wi, wi, wi. Ledikasion ena tro boukou. Wi. Alor, ou'nn repite pou et enn rekter ki'nn travay dan bann kolez egalman tre difisil, mo sit parmi, hein, John Kennedy College, profeser Hassan Rafa limem, Abdul Razak Mohamed. Be, comment se fait-il que Sounrend Swaminathan inn resi fofil li dan sa bann very difficult reputed school la? Ou kone, enn de ti zafer ki mem mo pa'nn dir o debi. Sa, lexperyans sindikal ki mo'nn gagne la, o nivo bann ansegnan, sa finn donn mwa lokazion konn bann problem ki dimoun fer fas e kouma aport bann solision. Dezieman, mo pa'nn dir ou ki apartir 93 ziska 2005, be, mo ti sekreter zeneral Lafederasion de Sindika di Servis Sivil. Ok. E la, mo'nn gagn lokazion konn boukou problem ki bann fonksioner fer fas. E ki bann lezot koleg ki ou'nn kotwaye alepok la, par exanp, kom sindika, mo pe dir la, hein? Sirtou, mo ena boukou de respe pou Rachid Imrit, Feu Rachid Imrit. Ki inn desede azordi. E ti ena bann lezot, bon, bann lezot federasion. Ena inn vinn politisien dedan. Ah si, wi, ena Thulasiraj Benidin ki vinn politisien. Bon, zot tou dir mwa sa enn stepping stone pou vinn politisien. Wi, ok. Bon, whatever. Alor, ki mo ti pe dir la, wi, sa lexperyans sindikal mo'nn gagne la, e anmemtan, kan mo ti dan federasion, mo ti osi prezidan sindika de ansegnan, ke mo ti afilie sa avek enn internasional, setadir Konfederasion Mondial de Sindika de Ansegnan. E lerla, bannla ti kree enn lot federasion, Panafrikenn de Sindika de Ansegnan, la FEPAS. Alor, la FEPAS, mo ti eli an 95, manm exekitif de sa FEPAS la. Ok. Seki finn donn mwa lokazion vwayaz dan boukou pei, sirtou afrikin. E osi bann lezot pei, kan ti ena konferans mondial de ansegnan, mo finn al Senegal, Malezi, sak 4 an fer sa, Bulgari, Marok. Me mo'nn kapav konn inpe bann sistem ledikasion inpe partou. E anplis, mo finn aprann boukou par bann erer ki bann rekter inn fer dan bann lekol kot mwa mo'nn travay kom ansegnan. Ok. Mo'nn trouve ki bann zafer zot inn fer ki pa bon, e sa bann zafer la, si dime mwa dan lapozision la, fode pa mo fer. Qui aurait pu être fait autrement. Vwala. Zafer lot manier. E apre, mo filozofi, se fode ou lanvironnman travay, tou dimoun happy. Sa happiness index la bizin high. Kot ou zelev, paran, ou ansegnan, ou mem, you are all happy to work as one team. Lerla ou pou travay marse. Alor, se koumsa ki mo'nn amenn enn lespri de fami, lespri dekip osin sa bann lekol la, ki ti ase difisil pou travay, finalman, lekol vinn top. Si mo get Razak Mohamed, par exanp, alepok, be entry dan grad 7, aster la grad 7, alepok ti Form 1, be ou gagn zis 10 zelev apply pou vinn dan lekol la, Form 1. Zis 12. Zame li ranpli. Ok. Me par laswit, kan mo'nn sanz lekol la, lakour la ou gagn intake pe ranpli. Ok. Parski paran inn trouve lekol la inn sanze net. Ah, me se pa selman mwa. Wi, se teamwork, ou mansionn taler la. Se lekip. Alor, partou mo'nn fer sa, e resaman, sa, dernieman, sete a Maurice Curé, kot mo'nn amenn enn, bon, la, bann problem la, sak lekol ena so problem spesifik. Alor, Rafa ti ena sa kalite problem la, Razak sa kalite problem la. Maurice Curé pa ti ena problem tro lor aprann. Me zot ti bizin avoir enn motivasion pou fer zot perform better. Alor sa, mwa, mo fer sa travay la, motiv zot, motiv profeser, donn tou le fasilite ki bizin. E lerla ki sa inn amenn bann rezilta ki vreman dimoun trouve, ben. E konbien lorea maximum Maurice Curé inn gagne dan lane? Bon, sis. Sis. Savedir, sis la, e sis de kalite la, dernie la, se sis de kalite, kot tou inn sorti bann premie, ziska inn gagn state scholarship. Me malerezman, mo pa ti laba, kapav laba pou selebre sa. Bon, sa enn lot zistwar. Enn lot zistwar. Pou rakonte. Soundress Swaminathan, c'était un grand plaisir de vous accueillir sur le plateau de GRF Web TV dan lemision A Cœur Ouvert. Mo les ou le mot de la fin avan nou clore lemision. Wi, ben, mwa osi, mwa, dabor, mo bizin remersie oumem e GRF pou donn mwa lokazion, sirtou ki mo ti kapav rakont sa bann zistwar la ayer, me mo espere. Zame ou resi rakont sa ayer. Ou rakont ar mwa. Tibout, tibout. Wi, rakont ar oumem, ok. Wi, me zordi, mo gagn lokazion rakont boukou zafer ki petet mo bann zanfan mem ki fer pa pou kone, pa ti kone. Non, tre souvan, mo kapav dir ou, ena boukou de untold stories ki arive dan sa studio la. Ah ben, mo swete bann ki ekout nou finn Non, mo sir, mo sir, mo sir. Mo sir ki ena boukou de reaksion. Ki kapav met an aplikasion. E bon, mo teni a swet boukou de bonn sans a GRF sirtou, e pou le travay ki zot pe fer, sa enn lot travay, enn lot kalite. Ale, enn dernie, dernie, dernie kestion, malgre ki nou, mo dir termine. Eski Soundress Swaminathan ready to give a helping hand to Global Rainbow Foundation? Bon, otan ki si mo trouve li sa kalite konpetans la zot pe bizin e mo kapav ofer li, bien sir, pourquoi pas. Ok. Voilà, chers internautes, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. C'est toujours un plaisir, c'est toujours un plaisir d'être avec vous. Alors, mo donn ou randevou a jeudi prochain pour l'autre édition de Nation Arc-en-Ciel. Et en entre-temps, nous, si vous passez à table, bon appétit. Merci et à la prochaine fois.